Psalterist loeme, õnnista mu hing Issandat ja kõik, mis minu sees on, tema püha nime. Olen viimastel aegadel palju autoga sõites kuulanud Valgevene ansamblit Novi Jerusalem, kelle muusika mind on ammu juba võlunud. Üks lugu, mis eriti süda on soojendanud, on Bless my Lord, õnnista mu Issandat. Ja sellest nad laulavad just psalmi 103 algussõnadega, kus kuningas Taavet kutsub oma hinge üles. Blagoslavi duša, blagoslavi duša, blagoslavi duša, maja gospoda. Blagoslavi duša, blagoslavi duša, blagoslavi duša, maja gospoda. I vnutrinnost maja vse toje imje jevo. Selline imeilus pala. Ja seda laulu kuulates hakkasin mõtlema, õnnista mu hing Issandat ja kõik, mis mu sees on, teha püha nime. Õnnista mu hing Issandat ja ära unusta ainsatki tema hea tegu. Tema annab andeks kõik su ülekohtu, parandab kõiki su põdemisi. Ta lunastab su eluhukatsest, pärjatab sind helduse ja halastusega. Su heada küllastab heaga, et su noorus uueneb nagu kotkal. Loeme lauluteksti 1989. aastal Toomas Pauli Uku Maasiku tõlkes välja antud Uue Testamendi ja psalmide välja andes. Ma olen seda mulle nii kallist, eriti armast psalmi 103 pähe õppinud mitmes erinevas piiblitõlkes. 1968. aasta tõlkes, siis 1999. aasta tõlkes ja 1968. aasta välja andes kõlab see tekst, mis täna mu südamel on, psalm 103, 1-5, just nõnda. Taaveti laul. Kiida mu hing Jehovat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Kiida mu hing Jehovat ja ära unusta kõiki tema hea tegusid. Tema annab andeks kõik su paha teod. Tema parandab kõik su vigadused. Tema lunastab su eluhukatsest ja ehib sind helduse ja halastusega nagu pärjaga. Tema täidab su suu heaga, et su iga saab uueks nagu kotkal. 1997. aasta piiblitõlge jääb põhilises sõnakasutuses samaks, muutub vaid Jumala kohta kasutatav nimi, Jehova asemel on Issand ja Jumal parandab, on tõbede nime all. Ka meie paha teod on parandud üle kohtuks. Kuid korraldus, mis nendes piiblitõlgetes meie hingele antakse, on see sama. Kiida mu hing Issandat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Ma olen aastaid tagasi juba aru saanud, et hinge tuleb korrale kutsuda. Hinge tuleb manitseda, nagu kuningas Taavet seda tegi. Kiida mu hing Issandat. Hing on üks osa meist ja ta kuuleb, kui me anname talle korralduse. Ta kuuleb. Ta kuuleb. Kui me ütleme talle, kiida mu hing Issandat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime, siis teate, hing hakkab tegutsema. Kiida mu hing Issandat ja unusta ainsatki tema hea tegu. Tema annab andeks kõik su ülekohtu, tema parandab kõik su tõved. Tema lunastab su eluhukatsest ja ehib sind helduse ja halastusega nagu pärjaga. Tema täidab su suu heaga, et su iga saab uueks nagu kotkal. See on nüüd Eesti uuem 1997. aasta piiblitõlge. Mulle väga meeldib kuningas Taaveti kirjeldus psalmis kotkaste elu uuendamisest, uuenemisest. On ju Taavet karjaga ja loodusega ja väljalindudega ja keskjatega, kõigiga kursis. Kotkaste elu iga on pikk. Nad elavad pika elu kuni 70 aasta vanuseks. Aga nende küünised töötavad hästi ainult kuni 40 eluaastani. Peale seda nad muutuvad nõrgaks, nad ei suuda enam
haarata saaki. Ka kotka pikk ja terav nokk on selleks ajaks samuti ära paindunud. Tema paksud suled painduvad rinna vastu ja võimalda tal vabalt lennata. Siis on kotkal ees and kaks võimalust, kas surra või minna läbi viiekuulisest valulisest piinarikkast protsessist, kus ta iga saab uueks. Ta küünised, ta noks ja suled, kõik saavad uueks. Ta võib veel elada vabalt oma 30 aastat. Aga selles jätkuajaks peab ta oma pesas istudes otsustama, kas ta nüüd on valmis sööstma oma nokaga vastu kaljut, selle ära murdma, kas ta on valmis nokkima ära oma küünised, kiskuma välja oma vanad rasked hoosuled, selleks, et viie kuuga võiksid kasvada nende asemele uued hoosuled, küünised ja nokk. Peale viie kuu möödumist on kotkas taas uus. Ta iga on nagu noor, ta on võimeline võimsalt tõusma taevasse nautima uut elu, jõudu, uut sündi, et elada veel 30 aastat. Mõned muutused toimuvad masendavates väga armetutes olukordades selleks, et kotkaste jõuline vaba elustiil võiks jätkuda. See protsess võib olla väga piinarikas. Vanad harjumused, mälestused, rutiin, kõik tuleb hüljata ja ära heita. Ka meie inimesed ei saa oma vanade koormate ja vaevadega edasi minna, kui me tahame õndsaks saada. Vabasta end koormatest, vabasta end vaevastest, Jumala inimene. Kas ei oota Jumal meilt palju enam kui kotkastelt, kes saavad uue nokka, küünised ja hoosuled? Kui Jumala rahvas saab uue, head kuulutava keele, uue haarde patusteli minekul, tunnistamisel, kadunute otsimises, eksinute kadunute tagasi toomises, vaimulike kõrgustesse tõusmisel ja vaimuannetega teenimisel. Kui ma kuulesin jätkuvalt seda Valgevene vendade laulu venekeelse piibli tõlke saatel, siis ma olen hakanud oma hinge ümber õpetama. Nemad nimelt laulavad Blagoslavi duša moja gospoda. Õnnista mu hing Issandat. Mul on tundunud, et see, et mu hing õnnistab Issandat, see on veel enam, kui ta lihtsalt kiidab. Ka kiitus on väga võimas ja ilus. Aga kui juba Jumala kiitmine pälvib Jumala tähelepanu, kui palju enam toob Jumala ligiolu, kui me õnnistame teda. Tema püha nime, kõigega, mis meil on. Kiita Jumalat kõigi hea tegud eest. Õnnistada teda, kui palju on ta meid läbi kandnud, et me jõuaks, võiksime olla tänases päevas. Läbi aastate, läbi elu on ta meid aidanud ja kandnud. Kiida teda, et ta annab andeks kõik me ülekohtu, parandab kõik me tõved. See tähendab, ta parandab just nii palju hädasid, kui su ihus on, kõik meie tõved. Ta lunastab su elu hukatusest, ehib sind helduse ja halastusega nagu pärjaga. See on sinu tamme või loorperipärg homseks ja igaks päevaks. See heldus ja halastus. Su suu täidetakse heaga, õnnistavate sõnadega ning sind täidetakse nooruse jõuga otsegu kotkast peale valuliku uuenduskuuri. Õnnista mu hing Issandat, et ta saatis meile pääste Jeesuses. Õnnista mu hing Issandat, ta andis meile risti Golgatal ja tühja haua imelise püha vaimu. Õnnista mu hing Issandat ja kõik, mis mu sees on, et see vägi kuulub meile. Me võime selle väe tõttu olla Jumala ligidal. Õnnista mu hing Issandat kõige eest, mis me ümber on.
selle kauni püha koja eest. Õnnista mu hingi issandat. Õnnista mu hingi issandat päikese paisteliste sügispäevade eest. Päikese eest, mis paistab kirikusse sisse. Kuldkollaste sahisevate sügislehtede ja kauniks ja küpseks saanud kastani munade eest. Õnnista mu hingi issandat vihma ja hommikul ärkamise õnnistuse eest ka. Õnnista mu hingi issandat. Juudid algavad igatuma uut päeva tänu sõnadega, mille algus on modeani, mis tähendab ma tänan. Terve nende hommikupalve pikemalt on ma tänan sind elav ja igavene issand selle eest, et sa oma halastuses andsid mulle mu hinge tagasi. Suur on sinu usaldus minu vastu. Osunduse lõpp. Modeani, ütlevad juudid igal hommikul. Ka need kaks sõna päeva alguses, ma tänan, annavad juba päevale uue sära. Iisraeli armastatu lemmik, väejuht ja sõjapealik Taavet, kes selle grandioosse 103. Psalmi autor on, haaraks nagu hingest kinni ja ma olen nagu raputanud ise ennast ka, et kutsudes korrale oma hinge, 68. aasta tõlkes, kiida mu hing Jehovat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Kas hing kuulab meid? Kiida mu hing Jehovat ja ära unusta kõiki tema heategusid. Tema annab andeks kõik su pahateud, tema parandab kõik su vigadused. Tema lunastab su elu hukatsest, ehib sind helduse ja halastusega nagu pärjaga. Ta täidab su suu heaga, et su iga saab uueks nagu kotka. Raputa mu hinge, kutsuda korrale, Jumalat kiitma, Jumalat õnnistama, nagu vene keeles on õnnista mu hingi issandat, blagoslovi dušama ja Gospoda. Inglise standard, piibli tõlkes, English standard version on see tekst, õnnista issandat, o mu hing. Bless the Lord, oh my soul. Ameerika standardversiooni piibli tõlkes loeme, õnnista Jehovat mu hing, bless Jehovah, oh my soul. Complete Jewish Bible, ehk täielikus juudi piiblis on see koht tõlgitud, bless Adonai, my soul. Everything in me, bless his holy name. Õnnista Adonaid, ehk issandat mu hing ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Mulle isiklikult tundub, et see korraldus õnnista mu hing issandat on veel pisut sügavam kui korraldus kiida mu hing issandat. Taavet läheb oma tänusõnadega, tänulaulu sõnadega veel sügavamal kui lihtsalt hinge kiitma ja õnnistama õhutamine. Ta ütleb veel, et kõik, mis mu sees on, kiida ehk õnnista Jumala püha nime. Kuidas anda kogu sellele organismile, kõigile organitele, korraldus õnnista Jumala püha nime. Ja tulebki anda kõigele, mis me sees on ka korraldus, õnnista Jumala püha nime. Tuleb lugeda sõna, nagu see kirjutud on ja anda ihule ka korraldus. Kõigele, mis me sees on, õnnista tema püha nime. Millised võiksid olla küll meie kehad, kui nad koos hingega õnnistaksid Jumala püha nime. Ma usun, et me kehad oleksid palju tervemad, täiuslikumad, õnnelikumad. Need, kes on saanud käia pühalmaal, Jeruusalemmas, nutumüüri ääres või sünagoogides, näinud tõsiseid palvetajaid, on märganud, et religioossed juudid kummardavad Jumala poole palvetes oma kehaga ette ja taha poole ennast kiigutades palve ajal. Aga sellel on sügav tähendus, et ka kõik, mis me sees on, kiidaks ja õnnistaks Jumala püha nime. Psalm 35:10 ütleb Taavet samamoodi. Kõik mu luud liikmed öelgu, issand, kes on sinu sarnane, kes tõmbad välja hädalise selle käest,
kes temast on tugevam ja viletsa ja vaese tema riisuja käest. King James, väga tunnustud piiblitõlge, Amerika versioon, väljaanne, tõlgib psalm 103. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, his holy name. Õnnista issandat mu hing ja kõik, mis minu sees on, ta püha nime. Sa oled ehk öelnud oma hingele, kiida mu hing issandat. Ehk õnnista mu hing issandat. Kuid kas sa oled annud korralduse kõigele, mis su sees on ka? Õnnistada Jumala püha nime. Lase oma lihastel, luudel, klappidel, südamel, läbivoolaval verel, kõigel õnnistada Jehovat, kõik väelist Jumalat. Õnnista issandad, et sinu ajud on loodud võimekusega talletada 50 000 erinevat lõhna. Õnnista issandad, et on ainuüksi sinu jalgadele andnud 500 000 higinääret, mis võimalduvad toota kuni tassi täie higi ööpäevas. Õnnista issandalt, et ta on annud sulle sellise väga erakordse aevastusvõime, kus tekib õhuvoolu kiirus ligi 160 kilometrit tunnis. Õnnista issandalt, et ta on sind nii kardetavalt imeliseks loonud. Nagu Taavet ütleb psalmis 139:14, ma tänan sind, et olen nii kardetavalt imeliselt loodud. Imelised on sinu teod, seda tunneb mu hing hästi. Mõtle sellele, et suur looja on loonud sinu sisse 96,560 kilometrit veresooni. Et sa võiksid täna siin kirikus või kodus istudes öelda, õnnista mu hing issandat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Las sinu 96,560 kilometri pikkune veresoonkond õnnistab issandat. Las õnnistada issandat sinu süda, mis pumpab ööpäevas läbi 7571 liitrit verd. Ja ka sinu suus tekkiv sülg on Jumala õnnistus. Lase sel kiita ja õnnistada issandat, sest inimene toodab oma elu jooksul nii palju sülge, et sellega saaks täita tavamõõtmetes ujumisbasseini. Kes on blondi juukse värviga, need võivad anda korralduse oma 146,000 juukse karvale. Las nad õnnistada Jumalat. Musta värvi juuste omanikud võivad anda korralduse Jumalat õnnistada 110,000 juukse karvale. Pruuni juukse värviga inimesed võivad anda korralduse oma 100,000 pruunile juukse karvale Jumalat õnnista. Ja ka kõik punapead võivad olla õnnelikud, et ustav ja tark looja on neile kinkinud 85,000 kaunist punast juukse karva. Kiitku needki iga punapea peas kõik Jumalat, kõik need juukse karvad. Aga inimene peab andma korralduse endale. Kiida mu hing issandat, kiida mu hing Jehovat, õnnista mu hing Jehovat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Keegi ei saa seda teha kellegi teise eest, oma lapse eest. Sa ei saa õnnistada Jumalat. Sa ei saa oma vanemat eest seda teha. Kaunis rahvalikus laulus, mille autorgi on teadmata, nii kui üks pääsuke on, kaunid ja manitsevad üles kutsuvad sõnad. Kui vaatan lindusid, kes laulvad rõõmsasti ja kiitvad Jumalat nii valjusti, miks on siis inimene nii väsindunine, ei kiida Jumalat, mis ootad sa. Miks on siis inimene nii väsindunine, ei kiida Jumalat, mis ootad sa. Osunduse lõpp. Tõesti, ootamisega ei toimu mitte midagi, tuleb anda korraldus. Õnnista mu hing Jehovat. Kiida mu hing issandat. Uues messiaanlikus piiblitõlkes, psalm 103, on tõlgitud see
bless the Lord Jehovah, O my soul, and all that is within me, his holy name. Õnnista mu hing Jehovat ja kõik, mis mu sees on, tema püha nime. See on meie tänane palve. Kutsuda ennast ja kogu sisemust korrale, et see kõik kiidaks Jehovat. Issand, me palume, võta meie hing ja kõik, mis me sees on, et see kiidaks sind. See õnnistaks sind, et kogudus saaks täis usku ja püha võimu, et kogudus oleks terve pealaest jalad allan, et kogudus oleks terviklik. Õnnista, õnnista mu hing Jehovat, sa oled annud meile päästja Jeesuses, sa oled annud meile ära valitud rahva, kellel sa andsid kõige kaunima maa maailmas, me õnnistame neid. Täname, et sina oled praegu õnnistamas neid, kellel see sõna vilja kannab heas südames. Aamen.